No nkawd niam qhuav txiv qhuav xa me nyuam los rau niam thiab txiv hauv tsev na. Ib yam txhob pem maj. Lub no yog los, txiv qhuav yom, los tias ces laj quav laj zis ces txhom niam txhom txiv ces nrhiav kwv nrhiav tij, neb yog niam qhuav txiv qhuav, ces kuv ib khwv cawv tuaj rau neb, muab txiv mam tham tau. Thaij lub YouTube. Yog tub hluas tsis tau ntsib dua tsis tau paub na, ua niam ua txiv ho qhia qhia wb thiab na. Nyab, neb tau nyoog, neb tau thov me nyuam lawv thiaj nqa los tsev. Niam hais, txiv hais ua ntej, niam hais lawv txiv qab. Wb tsis, niam no, dag koj ua me tub me nyuam lauj, niam qhuav txiv qhuav nqa los lawm, ces zaum no rov qab los caub rau wb ua niam ua txiv. Khwv no koj tau haus. Tsis haus koj lawm npias twb tsis haus, muab rau Nyiaj Xeeb haus los tau. Ces rau kom no kuj rau koj. Txhob mus koj khoom neeg li ntawd. Nyias muaj nyias thib. Haus mas hais los yog hais mas haus. Haus mas hais. Ces nyias hais nyias thib. Nyias hais nyias thib. Nyias hais nyias thib tsis muaj sib kaij li. Twb xav tias yuav lawv qab. Mas haus ib khav cawv, ib yam niam txiv qhib rooj lug tos, neb niam qhuav txiv qhuav neb xa los txog lawm tiag tiag, seb ob tug yuav txais li cas. Niam xub txais lawm, txiv xub txais na. Tab sis neb los no ces neb hais tias, wb yog niam qhuav txiv qhuav, kev lav quav lav zis, kev muaj txiaj muaj nkeeg, kev tshom niam tshom txiv, pw nruab hnub hmo ntuj, tsis tshom niam tshom txiv no ces neb seb tus twg xub txawv txais mas. Tab sis mas tsis pub dhau lub tawm rooj no li ntag. Dhau plaws ces. Leej twg txais lawm? Thooj txhij ntag. Paj siab lawm. Niam qhuav txiv qhuav los hnub no, wb ob tug ua niam ua txiv ces niam zoo siab hlub txiv zoo siab tos na, niam yuav ua rua noj txiv yuav ua rua hnav, los nyob ua siab tub ua siab ki luag li ntxhi, los nyob niam yuav ua kua tooj rua hlau thaiv, los nyob ua ncej zeb sib ib ncej tsuag sib tuav, yuav los nyob kom ib txhiab tsis muaj mob ib puas tsis muaj. Txawm hais li cas los hais mas nyob. Rau kiag rau Nyiaj Xeeb xwb. Khawv no tsis pub neb dim li hos. Niam ntsia xwb. Tsis yog na, kuv twb rau me heev na. Ua cas kuv ces cov nyab no mas dhau. No mas txawj cem yus tsis txawj haus cawv li yom. Yog kawg. Neb xa lawm, neb xa los lawm. Neb xa ces rau mas neb hais nraum ko nkawd mam sawv los txais xwb na. Neb ob tug ua niam ua txiv na, niam ua siab ntev, txiv ua siab ntev ua rau noj, txiv ua rau haus na. Ua siab coj txiv ua siab. Sawv lawm, nyab lawm. Me tub me kiv los, me tub me kiv los txog vaj txog tsev lawm, niam los hlub txiv los tshua. Tus twg xub txais ces tus yeej. Hnub los txog ntawm ub niam ua txiv lawm wb yeej meem hlub, ua cav ua tua nyob sib ib los no txog niam txog txiv lawm los loj hlob los, los noj niam noj txiv nyob.